Kan dihlak tein kan pianthar a si siah cun kan pianthar ning degree hi ai tluk dih ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Culawng si loin na pianthar cang hnu ahcun na piantharnak hi let khawh a si ti lo. Kan nu le kan pa nih an kan hrin hnu ah ai atutan ka chuah hi cu ka sam te hna zong hawi sam a bang lo i a chan hnihnak ah ka chuak ṭhan lai ti zong ah a ngah ti lo. Atu ka chan hi atu ka chan a si ko. Ka nupa chungin kir ṭhan in chan dang ka pe ṭhan khawh ti lo bantukin thlarau nih voikhat nunnak thar an pek cang hnu hnu cu aya sual tuah ka duh, hi pa hi vun cheih ta lang ka piantharnak vun chia ning ti zong a ngah lo. Voikhat kan pianthar cang hnu cu let khawh a si ti lo. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hi bia vialte na hngalh nuan tlau le tlau lo kong hi khoika dah na lak rih ti ka khuaruahhar taktak. Tlau le tlau lo kong nan hal lengmang mi hi a hram dawh nan theih lo cu, a hram fian lo i a zik kong i ceih hi cu bia sau kho tuk. Pathian minung hna na pianthar cang hnu cu i let a ngah lo. Sual na duh zongah na piangthar, na duh lo zongah na piangthar i kan pianthar cang hnu cu cu piantharnak cu kanmah nawl in kan rak pianthar lo bantukin kanmah nawl zongin i let khawh a si lo. Chimh lengmang i nan theih khawh lomi hi khuaruahhar taktak si. Nangmah hmanh nih hin let duh law pa a simi nih nu i ai can khawh lo tluk te khin piangtharmi cu na duh zongah piangthar lo ah nai cang kho ti lo, na duh lo zongah piangthar lo ah nai cang kho ti lo. Piangthar nih phak a duh zongah a phak khawh ti lai lo nak hmun cu hell a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zeitik hmanh ah kan piantharnak sinak hi kanmah duh thim zong in a si lo, thlarau duhnak in hrinmi kan si caah kanmah zong nih thlennak nawl kan ngei lo. Kan nu le kan pa nan kan hrin ah ai ka nu ka nu pachung kan nu le pachung kan um lio ah ka nu tutan cu kei pa te si ka duh, ka u le vialte hi nu lawng tein si, atu tan kei tal hi cu pa ka si a hau tiah ahodah ai thim mi um? Cu tluk cu si. Kan nupa chungin kan chuah tikah kanmah nih thimnak zeihmanh kan ngeih lo tlukin hrinthannak na comi hi nangmah duh thimnak si lo, thlarau rian le thlarau in vel thawngin hrinthannak pekmi na si caah na hrinthan cang hnu ahcun hrinthan lo zongah i can khawh a si ti lo ti hi tuzan ah a panganak ah chim ka duhmi si.